Aquí Griden y en este caso vengo con un nuevo tutorial. Como pudieron ver en el título, en este momento les voy a enseñar cómo pues realmente arreglar las articulaciones del brazo de este Broly. Bueno, no solo este, realmente este, como ya dije, es el de Fire... No, espera, no lo había dicho. Idiota. Este es el Broly de Fire Rise Standard, o sea, del que es armable. Y pues tiene un problema en los hombros bastante feo, tengo que decirlo, pero pues ya está solucionado. Al menos eso creo. Como pueden ver, aquí hay una brecha interesante entre este... Ahorita digo por qué es eso realmente. Pero por si tienen dudas, esto también funciona para el Broly Super Saiyajin Máximo Poder, que creo que así es como lo van a terminar sacando. Bueno, con ese nombre me refiero. Básicamente el Broly de Super. Este es el de Z. Entonces creo que el de Super va a tener ese nombre. Pero en general tiene las mismas uniones de brazo. Así que yo les recomendaría que si ya lo tienen, le hagan lo mismo, solo por si acaso. Eh, Esto no es para mejorar la articulación, por si alguien tiene dudas. Esto es de verdad reparar un problema que hace que se rompa la articulación, cosa que creo que nadie quiere. Así que les voy a proceder a mostrar. Precisamente este es el brazo que se le rompió a mi Broly. Como pueden ver, está aquí reparado de una manera muy poco estética, bastante feo. Pero hoy al menos sirve. Ahora, evidentemente, alguien que no esté tan idiota como yo puede repararlo y que quede mucho mejor. Más que nada porque, como pueden ver, le añadí casi medio centímetro y queda muy separado. Se nota. Desde ciertos ángulos se pierde bastante, pero si le pones atención, pues sí se nota que está separado ese brazo. Y la verdad es que sí es un poco molesto llegado a ese punto, pero bueno. Precisamente aquí les vengo a enseñar qué tienen que hacer para que no les pase lo mismo que a mí. Ahora, el problema es que esta pieza de aquí, este cilindro, que como sabrán está unida, es parte de una pieza que va dentro del brazo, se introducen aquí. Y esto es básicamente lo que da la articulación para que suba y baje, ya que estos no utilizan los mismos ball joints que podría utilizar, por ejemplo, este Gogeta, que son diferentes. Entonces la articulación de este Broly está como que más rebuscada, por decirlo de alguna manera. Utiliza otros tipos de articulación realmente. El problema principal es que, por lo que vi, estos cilindros pues están muy justos adentro de este agujero. Están muy ajustados y eso genera bastante fricción. Entonces lo que pasó con mi Broly es que cuando estaba, bueno, después de grabar la review de Gogeta, se estaba moviendo el brazo y se fracturó. Oí un crujir, un crujido o algo por ahí. Y esta pieza se separó precisamente de estas pequeñas líneas que tiene acá alrededor. Pues no aguantan lo suficiente y se empezaron a separar una por una. Luego de un intento de sacar esta pieza de ahí adentro, lo terminé rompiendo. Y pues aquí les vengo a decir precisamente qué hacer para reparar esto. De primeras, algo que pueden hacer de manera preventiva para asegurarse de que esto no les llegue a pasar, si es que todavía tienen a su Broly intacto y perfectamente sano, es de primeras tomar una lija, que pues sí es lija, nada más, y comenzar a lijar un poco, solo un poco esta pieza, y mientras lo van haciendo acomódenlo aquí adentro, hasta que sientan que sigue funcionando bien la articulación, o sea que aguanta peso suficiente, que esta no pesa ahora que lo pienso, pero también lo suficiente como para que no se baje solo. Simplemente eligen un poquito, tampoco le quiten mucho, ya que lo único que hace falta es que no genere mucha fuerza a la hora de intentar meter o sacar esta pieza del brazo. Una vez luego de eso, si quieren, pueden añadir un barniz de pintura. Yo recomiendo este de acá. Como pueden ver, es a base de solvente. La marca es Polycraft. Porque esto es mucho más ligero que el barniz de uñas y no genera una capa tan gruesa. Así que esto va a ayudar, solo lo aplican, lo dejan secando una noche y pues va a quedar muy bien, no va a haber problema alguno, no se va a generar tanta fricción y va a estar bien. Ahora, para reparar esto, que es como se me rompió, pues de primeras hay que separar a la figura. Simplemente vamos a utilizar el torso superior. Si todavía está como que fracturado pero no se ha separado, entonces lo van a tener así. Le vamos a quitar
el collar, también esta pieza del cuello, que tengo que decirlo, el mío se lo terminé rompiendo por accidente antes de empezar a separarlo, así que no estoy seguro de qué tan fácil pueda ser. Ahí está. Simplemente vayan separándolo en los mismos componentes que yo. No hace falta desarmarlo por completo. Y pues aquí lo estoy tomando como si de verdad esta pieza siguiese frágil y no hubiera que tocarla mucho. Y ahora esto de aquí. Y esto es de momento lo que nos va quedando de la pieza. Esta ya separarlo es un poco más complicado porque está mucho más unida que la demás. Así que si tienen uñas largas todavía, yo les recomendaría hacer palanca con las mismas. O con algo así pequeño como el filo de una navaja o algo, tan solo para no tener que hacer tanta fuerza con los dedos, principalmente porque puede que se les resbale y terminen zafando esta pieza. Ahí está. Y ahora esto se saca de acá. Y esto es todo el componente problemático a fin de cuentas. Entonces lo que pasó con el mío es que esta pieza directamente estaba muy apretada allá adentro. Y aquí pueden ver mis intentos por sacarla. Esto de aquí junto realmente no estoy seguro de cómo lo conseguí. Pero es que estaba intentando sacarlo con pinzas, así estaba intentando como que hacer palanca para empujarlo. Y de hecho hice palanca pero con este lado. Y bueno, ya ven, de alguna manera le hice un hoyo con unas pinzas. Pero esto de aquí sí fue completamente intencional del medio. Porque estaba muy apretado, no lo podía sacar con pinzas ni con otra cosa. Entonces se me ocurrió tomar 2 botes de pintura. Que pues en mi caso da la casualidad de que tienen la altura suficiente como para que la pieza no quede desbalanceada, algo tal que así, queda perfecta. Lo siguiente que hice fue tomar un clavo que tengo que está roto, este de aquí, que es el que comúnmente uso para arreglar este tipo de problemas. Entonces lo colocan directamente en el medio. Pueden sujetarlo con la mano, pero yo verdaderamente les recomiendo agarrarlo con pinzas, solo por si acaso. Entonces precisamente lo colocan ahí en medio. Y bueno, en este caso eso es básicamente lo que vamos a hacer. Yo tuve que tomar un martillo para comenzar a golpear la punta del clavo y que fuese empujando esta pieza. Ya que pues la verdad es que es más resistente de lo que parece este plástico, así que funcionó. Creo que le tuve que dar como 8 golpes para que se saliera. Solo no apliquen tanta fuerza. O sea, golpeenlo lo suficiente como para que sea un golpe contundente, pero tampoco intenten desmadrarlo porque no es el punto, solo hay que empujar esta pieza. No den muchos golpes seguidos y asegúrense de que pues cada golpe la empuje lo más que pueda, pero sin intentar fracturar esta otra pieza. Entonces, una vez fuera esto, que como digo son 2 partes que se rompieron, yo entré un poco en pánico, la verdad, y intenté unirlo con un pedazo de ¿cómo se llama? De alfiler, pero la verdad no me funcionó. Se fracturó el alfiler y molesta un poco más esta cosa ahí. De hecho sigue una pieza, probablemente sea por eso que sigue separado. Entonces lo que yo de verdad les recomiendo para que no hagan las mismas estupideces que yo, es que una vez las piezas estén separadas, lijen un poco ambas piezas. Lo que vendrían siendo, aquí se ve bien, precisamente estas partes de aquí que ya les había señalado, que es donde se rompe. Entonces se van a deformar y van a quedar completamente inútiles. Lo que yo les recomendaría es lijarlas un poco para que no quede la superficie tan inestable. Tampoco que quede toda plana, pero ¿cómo decirlo?
Pues no se me ocurre un ejemplo, pero si ya se les rompió su pieza, creo que van a entender de qué estoy hablando, ya que precisamente estos pedazos de plástico van a quedar completamente doblados y deformados hacia todos los lados, y hasta cierto punto algunos van a aparecer picos y todo eso. Entonces, líjenlo, si quieren déjenlo completamente plano, pero yo les recomiendo pues tampoco llegar a ese punto. Solo lo suficiente como para que puedan encontrar una superficie entre las cuales se conecten estas dos piezas. Incluso si no llegan a juntarse del todo porque hay plástico de por medio. Entonces lo siguiente que hay que hacer es aplicar un poco de superpegamento. Yo tengo esta cola loca por aquí, que bueno, básicamente cualquier pegamento de secado instantáneo funciona. Entonces las colocan junto, esperan a que se seque, y para sellar los bordes, como ven aquí, como digo, yo no lo lijé, pero estoy seguro de que va a funcionar porque lo he hecho con otras cosas, solo que en este caso la verdad entré en pánico. Simplemente tomen bicarbonato, que yo creo que todos tienen en su casa, bicarbonato de sodio, y añádanlo alrededor de esta pieza, solo un poquito, y luego añadan una gota de superpegamento encima, y eso es lo que va a hacer que quede cristalizado como esta cosa de acá. Se va a volver muy resistente y es una pasta un tanto extraña. Es por eso que les recomendé lijar un poco, para que estas piezas no queden tan separadas como en el mío y no se vea tan feo. Y simplemente van a tener que ir haciendo eso. Aplican un poco de bicarbonato encima, luego una gota de superpegamento, y lo mismo alrededor hasta que ustedes crean que ya está completamente reparado y que es bastante resistente. El único pero es que no se tiene que salir de este borde, porque entonces sí va a empezar a lastimar la articulación. Pero pues yo creo que quedó bien. Y ahora, si tienen miedo y no saben cómo armarlo, pues yo aquí les enseño, no se preocupen. Toman la pieza del hombro que tenga para que estos se introduzcan ahí. Sujetan esto con la L hacia arriba y la introducen acá. Ahí se va a acoplar a la forma perfectamente. Ya luego unen la otra pieza. Ahí voy. Ahora les quedan dos piezas de estas y a lo mejor alguien se puede confundir porque ambas tienen una L. Entonces yo creo que lo más fácil para diferenciarlas es que vean la pieza que todavía quedó en el torso, que como pueden ver es idéntica. Y la que queda entonces es la que va a ir aquí arriba. Simplemente la acomodan de nuevo. Esto va acá. Esto aquí. Esta pieza va a ir así. Ahora el torso, la pieza del cuello, y pues lo que queda ya es simplemente acomodar el collar, colocar el torso en su lugar y finalmente rearmar a Broly. Ay, güey. La verdad en su momento no lo grabé porque, bueno, a pesar de que ya he hecho esto en otros casos, pues sí estaba un poco asustado porque no sabía si me iba a volver a funcionar. Pero pues ya está reparado. Espero que la explicación haya sido suficiente. Yo creo que no es difícil de entender cuando ya estás en esa situación, porque la verdad es que todo, no lo sé, es una forma bastante específica la que toma. Y como digo, la verdad yo les recomiendo lo que hice con este otro brazo, que solo es medida preventiva. Lijen un poco, no mucho. No traten de rebajar mucho el plástico, porque entonces va a perder su fuerza y pues se va a caer solo. Este todavía me falta aplicar el barniz encima, porque pues como pueden ver no tiene fuerza. Pero este ya está bien. Entonces, como digo, lo único que hace falta
es rebajar un poquito esto. Pueden añadir barniz de pintura. Hago mucho énfasis en que sea de pintura tipo este, porque el de uñas es demasiado grueso y entonces va a regresar al mismo problema. Y la verdad es que eso no es divertido. Entonces con esto Broly ya ha de funcionar de nuevo. Solo deben tener un poco cuidado, en especial con la parte del lijado, porque se les puede pasar la mano. Yo les recomiendo ir probando cada vez que pues lijen un poco, para que se aseguren de que quede como ustedes quieren realmente. Entonces de momento eso fue todo. Espero que les haya ayudado. Bueno, realmente espero que no se les haya roto su Broly desde el principio. Pero sí espero que esto ayude a aumentar la vida de los brazos de su Broly. No sé. De igual manera, ya eso es todo. Yo soy Griden y ya, adiós.